Kedamtang Arkoi ni Pai Kebarni Karbianglong District Press Club asai Hemalong Joint Action Committee for Autonomous State T Hekpen Jaka sahin pen Perangkia Mai Padopon Perangkia Mai along Karbianglong along le ahoya bangki kedamtang Parokris Kebra Pokebra isi aningkan hut Kitakating pensi Pado Thot Nangji Pusi Ningjepon Bangso Perangkia Mai along Jaka samai Pukhor Sing Teron hin pen Kaningjepon atengki kedamtang Parokris Kebra Pokebra isi aningkan hut Koson si Longle hoi nang kiplak ma la so tingsi donangji Athema West Karbianglong pen Meghalaya phan longle nang thak det pen non puta Karbianglong hin pen abangki Meghalaya longle kacherai dampuke ave pin lang pusi Perangkia Mai long Ningjepon Kita me nang klanglen aho dia hoilang ke la pen na 1971 along the film full-fledged state ka create kita me la so dia hoilang nang ke la si lamang so dia hoi Alama bangke hadat ave lapente Karbianglong 1951 when pinyarnya sitame Karbianglong pen ha Meghalaya na kiludam longling helang kitidam bulasan tang an instance ave la sila so jo bangke border dispute ke ave la si ala jaka intellectual tum la bangso hapu adya hapu paraya kedo jaka intellectual so nilitum from line along sitame theglong lo lapen ke ala Shillong Times along sitame ala dak sita indirectly ke adya hoilam si lason ke talk to la sila so adya hoi ke Karbianglong adya ke 1951 kutima duala so tengsi donan ko Kedamtang mukro long heleka che apnang ko kaputhak bangki lang pami nang jilapen adai ke do toma phana bangki nep ingnang si adai enang jilapen lapuson ke do nang ko abangki pinre meme alam busi kedamtang Arkoi ni Pai sir kemani tongkamukam irrigation IB along public hearing ke do hut ningje dun lopusi Ningjepon thu ke do living citizen atumanta chini lasi lawang ngecap ke so public hearing bangke white publicity do nai pache thang ke benai lasi RBC putra ladak alam the ke chipi dunia tum sitame district tor chidapur pira puthara ni do nai pusi hal so ben hala bangso tengsi tumi dongkamukam long puthor public hearing do tulo hala dabne litum KFA, KSYC, kaya dapat get jakas nutum song kilo, nalitum jointly si statement pinunga. Perangkia Mai long non malong Kamatapur lapen Eastern Nagaland Frontier State akimi kaselam jiapan Central Sarkar tum sai kideng boma porahut Karbianglong atum kang samdun ria puchak ning kang samte chapaklang. Laso hodalang li ke jai ke Karbianglong ajabang atum ke Autonomous State ke long jiapan aning hangki. Laso joini si ilitumapan nang kijapon nang jiatum si thangta claim plesi ingsam rilo puta Perangkia Mai long Ningjepon thu News Report Karbianglong Live